Nie trafiłeś na to wideo przypadkowo. W architekturze twojego życia nie ma przypadków i nie ma przypadków w momentach, w których coś w tobie mówi. Zatrzymaj się, posłuchaj, zwróć uwagę. Jesteś tutaj, ponieważ coś głębszego niż logika doprowadziło cię tutaj. Coś, co płynie pod powierzchnią twojej codziennej świadomości. Coś, co mówi szeptami, znakami i nagłymi przebłyskami zrozumienia. Jesteś tutaj, ponieważ twoja dusza rozpoznała tę wiadomość, zanim twój umysł potrafił nazwać to, czego szukałeś. I to rozpoznanie, to przyciąganie, które poczułeś, aby kliknąć to wideo, usiąść i teraz słuchać, to już jest pierwszy znak, pierwsza wskazówka, że to, co zaraz ci powiem, nie jest tylko informacją. To potwierdzenie tego, co już czułeś. Być może od dni, być może od tygodni, być może w tych cichych momentach, w których myślałeś, że coś sobie wyobrażasz. Osoba, o której myślałeś, osoba, której imię pojawia się, gdy najmniej się tego spodziewasz. Osoba, o której powiedziałeś sobie, że ją puściłeś, ale która wciąż zajmuje miejsce w zakamarkach twojej świadomości. Ona wraca do twojego życia. Nie mówię metaforami, nie oferuję ci niejasnych pocieszeń, ani nieokreślonych możliwości. Mówię ci, co właśnie teraz rozwija się w niewidzialnej sferze, podczas gdy słuchasz tych słów. Jest powrót. Nie jest jeszcze kompletny. Nie zamanifestował się jeszcze w pełni w twojej fizycznej rzeczywistości, ale jest w ruchu. Został uruchomiony przez siły, których nie mogłeś kontrolować i przez timing, którego nie mogłeś przyspieszyć. A powód, dla którego tu jesteś, dla którego to wideo znalazło cię właśnie dzisiaj, jest taki, że jesteś gotowy zrozumieć, co nadejdzie. Jesteś gotowy zobaczyć znak, który już się pojawił, ale który mogłeś odrzucić jako przypadek lub wyobrażenie. Carl Jung, wielki psycholog, który mapował ukryte terytoria ludzkiej duszy, rozumiał coś, czego większość ludzi nigdy nie pojmie. Rozumiał, że niektórzy ludzie nie są przeznaczeni, aby być przypisem w twojej historii. Rozumiał, że niektóre więzi sięgają głębiej niż okoliczności, głębiej niż timing, głębiej niż powody, dla których ty lub oni odeszliście. Jung mówił o synchroniczności, o znaczących zbiegach okoliczności, o tym, jak wszechświat układa się, gdy dwie dusze poruszają się ku sobie. Rozumiał, że istnieje język poniżej języka, komunikacja, która zachodzi w snach, znakach i nagłym napływie wspomnień, które pojawiają się bez zaproszenia, i rozumiał, że gdy powrót jest bliski, gdy ktoś zostaje przyciągnięty z powrotem na twoją orbitę przez siły silniejsze niż jego strach, duma czy dezorientacja, wszechświat nie milczy. Wszechświat mówi, zostawia okruszki chleba, ustawia znaki, nie po to, by cię dręczyć, nie po to, by dawać ci fałszywą nadzieję, lecz by cię przygotować. Na końcu tej wiadomości rozpoznasz znak, który już pojawił się w twoim życiu, zrozumiesz, co oznacza, będziesz wiedział, dlaczego pojawił się właśnie teraz. I poczujesz, być może po raz pierwszy od długiego czasu, że nie jesteś sam w tej dziwnej i bolesnej przestrzeni czekania i zadawania pytań. Poczujesz, że jesteś podtrzymywany przez coś większego niż ty sam. Coś, co cię widzi, coś, co wie. Nosiłeś w sobie wiedzę, której nie mogłeś wypowiedzieć na głos. Wiedzę, która żyje w przestrzeni między twoim racjonalnym umysłem a głębszą inteligencją twojej duszy. Wiedzę, która szepcze ci we wczesnych godzinach porannych, w momentach między snem a jawą, w nagłej ciszy, która następuje po długim dniu. Nosiłeś tę wiedzę i nosiłeś ją sam, bo kiedy próbowałeś ubrać ją w słowa, brzmiała jak nadzieja przebrana za pewność. Brzmiała jak ktoś, kto nie odpuścił. Być może brzmiała jak ktoś, kto oszukuje samego siebie, i dlatego przestałeś o tym mówić. Zachowałeś to dla siebie. Pozwoliłeś, aby żyło w ukrytych komnatach twojego serca, gdzie nikt nie mógł tego oceniać. Gdzie nikt nie mógł powiedzieć ci, że jesteś naiwny lub trzymasz się czegoś, co już minęło. Ale tylko dlatego, że przestałeś mówić, nie oznacza, że przestało to być prawdą. Przestałeś sprawdzać ich media społecznościowe, albo przynajmniej tak sobie powiedziałeś.
Może udało ci się przez kilka dni, może nawet tygodni, może usunąłeś aplikację albo wyciszyłeś ich imię, albo nauczyłeś się przewijać dalej bez zatrzymywania się, ale oni nigdy naprawdę nie opuścili twoich myśli. Nie w taki sposób, w jaki ludzie odchodzą, gdy coś naprawdę się kończy. Oni tam pozostali. Obecność, która nie wymagała uwagi w każdej chwili, ale też nigdy całkowicie nie znikała. Żyłeś swoim życiem, byłeś w ruchu, robiłeś wszystkie rzeczy, które powinno się robić, kiedy się leczy i rośnie i staje się tym, kim ma się być. A potem nagle, bez ostrzeżenia, bez powodu, pojawiło się ich imię. Ich twarz przemknęła przez twój umysł. Wspomnienie pojawiło się, nieproszone, żywe, tak realne, że prawie mogłeś usłyszeć ich głos lub poczuć specyficzną jakość ich obecności. I w tych momentach zastanawiałeś się, czy robisz coś źle. Powiedziałeś sobie, że idziesz dalej, wypowiedziałeś te słowa na głos, podjąłeś kroki, zainwestowałeś w siebie. Stworzyłeś nowe rutyny i nowe doświadczenia i wypełniłeś swoje życie ludźmi, projektami i sensem. I to wszystko było prawdziwe. To wszystko było konieczne. To wszystko byłeś ty, który szanował samego siebie i odmawiał pozostania w stanie zawieszenia. Ale pod tym wszystkim, jeśli jesteś szczery, jeśli przyznasz przed sobą prawdę, część ciebie czekała. Nie w rozpaczliwy sposób, nie w sposób, który powstrzymywał cię przed życiem, lecz w cichy, cierpliwy sposób, tak jak zostawia się drzwi niezamknięte, nawet gdy wszyscy poszli spać, na wszelki wypadek, tak jak zostawia się światło w oknie, nawet gdy nie oczekuje się nikogo wracającego do domu. Czekałeś i zastanawiałeś się, czy to czyni cię słabym, albo głupim, albo kimś, kto nie zna swojej wartości. Nie czyni cię kimś, kto rozumie, że pewne więzi nie podlegają zasadom zwykłych zakończeń. Ostatnio czułeś dziwne przyciąganie. Może nie nazwałeś tego w ten sposób, może nazwałeś to niepokojem albo nostalgią, albo po prostu dziwnym okresem, przez który przechodzisz. Ale coś było w powietrzu wokół ciebie, coś w energii twoich dni, coś, co sprawia wrażenie, jakby niewidzialny świat się przesuwał, jakby tektoniczne płyty twojej rzeczywistości poruszały się pod powierzchnią, przestawiały się w sposób, którego nie możesz zobaczyć, ale absolutnie możesz poczuć. Czułeś to w swoim ciele, w swojej klatce piersiowej, w trzepotaniu twojego serca, gdy budzisz się ze snu, którego nie do końca pamiętasz, ale który pozostawia cię z uczuciem, że coś ważnego właśnie się wydarzyło. Czułeś to w sposobie, w jaki znajdują cię pewne piosenki, w sposobie, w jaki powtarzają się pewne liczby, w sposobie, w jaki nagle myślisz o tej osobie z jasnością i intensywnością, która cię zaskakuje, ponieważ myślałeś, że już to masz za sobą. I oto to, co chcę, abyś zrozumiał. To, co poczułeś, nie jest myśleniem życzeniowym. To nie twoja wyobraźnia tworząca wzorce tam, gdzie ich nie ma. To nie desperacka fantazja kogoś, kto nie potrafi odpuścić. To, co poczułeś, jest realne. To energetyczna prawda, która zapowiada się, zanim fizyczna rzeczywistość nadąży. To język, którym mówi twoja dusza, gdy rozpoznaje, że coś jest w ruchu, że coś nadchodzi. Carl Jung powiedział, i to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie kiedykolwiek napisał: spotkanie dwóch osobowości przypomina kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli zachodzi jakakolwiek reakcja, obie zostają przekształcone. Zostałeś przekształcony przez tę osobę. Oni zostali przekształceni przez ciebie. Kiedy dwoje ludzi spotyka się na poziomie duszy, kiedy istnieje prawdziwa reakcja, prawdziwa alchemia, coś zmienia się w obojgu w sposób, którego nie da się cofnąć. Nie ma znaczenia, ile czasu mija. Nie ma znaczenia, jaka powstaje odległość. Przemiana pozostaje, a przemiana nigdy nie jest zakończona w jednym rozdziale. Nie kończy się w momencie, gdy ktoś odchodzi. Ona trwa, pogłębia się, odsłania się warstwami. To, co wydarzyło się między wami, nie było małe.
Nie było niczym. To był kontakt, który zmienia strukturę tego, kim jesteś. A taki kontakt nie znika po prostu dlatego, że ktoś się przestraszył lub był zdezorientowany. Podczas gdy ty uczyłeś się trwać w swoim spokoju, podczas gdy wykonywałeś ciężką i cichą pracę odbudowy siebie, oni się rozpadali. Rozpadli się w sposób, którego nie przewidzieli i którego nie mogą w pełni kontrolować. Może tego nie widzisz. Może patrzysz na ich media społecznościowe i widzisz kogoś, kto wydaje się iść naprzód, żyje swoim życiem, nietknięty twoją nieobecnością, ale to, co widzisz na powierzchni, nie jest tym, co dzieje się w ukrytych przestrzeniach ich wewnętrznego świata. To, co się tam dzieje, to powolne i nieubłagane rozliczenie. To, co się tam dzieje, to rodzaj rozpadu, którego żadna rozrywka nie może zatrzymać. Myśleli, że dystans przyniesie jasność. Tak sobie mówili, kiedy odchodzili, kiedy tworzyli dystans, kiedy przekonywali siebie, że to, czego potrzebują, to być samemu, być wolnym, nie być w intensywności tego, co dzieliliście. Myśleli, że jeśli tylko zrobią krok w tył, jeśli tylko zdobędą trochę perspektywy, wszystko nabierze sensu, ale dystans nie przyniósł jasności. Dystans przyniósł nawiedzenie, rodzaj nawiedzenia, który nie ogłasza się głośnym dramatem, lecz wsiąka w każdą cichą chwilę. Przyniósł Twoją obecność do ich snów, przyniósł Twój głos do ich myśli o przypadkowych porach. Przyniósł wspomnienia, które przychodziły z taką żywością, z taką szczegółowością zmysłową, że zatrzymywali się w środku dnia i mogli poczuć ducha Ciebie obok siebie. Próbowali zastąpić to, co im dałeś. Próbowali znaleźć to w innych ludziach, w nowych relacjach, w ramionach i uwadze kogoś, kto nie wymagał tego samego poziomu wrażliwości, prawdy i głębokiej intymności duszy, jakiej ty wymagałeś. Próbowali przekonać siebie, że to, co mieli z tobą, nie było wyjątkowe, że można to odtworzyć. I każda próba była pusta. Każda rozmowa była jak występ. Byliby z kimś nowym i łapaliby się na porównywaniu, mierzeniu, szukaniu tej specyficznej jakości obecności, którą wnosiłeś do ich życia i niczego nie znajdowali. Próbowaliby wmówić sobie prawdziwe uczucia, coś trwałego, co mogłoby uzasadnić ich decyzję o odejściu od ciebie i nie mogli tego zrobić, bo to, co dzieliliście, nie było zwyczajne, nie było do zastąpienia i na jakimś poziomie, nawet jeśli jeszcze nie przyznali tego na głos, wiedzą o tym późno w nocy, kiedy wszystkie mechanizmy obronne opadają, kiedy wszystkie racjonalizacje i uzasadnienia znikają, twoje imię pojawia się jak wyznanie z głębin, wznosi się bez pozwolenia, bez ostrzeżenia z głębi ich świadomości i nagle leżą tam w ciemności, całkowicie obudzeni, myśląc o tobie, zastanawiając się nad tobą, odtwarzając momenty, odtwarzając rozmowy, odtwarzając spojrzenie w twoich oczach. Ostatni raz, kiedy cię widzieli. Zastanawiają się, czy o nich myślisz, zastanawiają się, czy ich nienawidzisz, zastanawiają się, czy poszedłeś dalej w taki sposób, w jaki oni udawali, że poszli dalej. Zastanawiają się, czy jest za późno. I to pytanie nie pojawia się sporadycznie, jest stałe, jest tłem ich istnienia teraz. To oni odeszli, ale to oni nie mogą uciec. Quelque chose en eux s'est récemment brisé. Cela a pu être un moment précis, une conversation particulière ou une prise de conscience qui a percé leur défense, ou cela a pu être cumulatif, l'érosion lente du déni jusqu'à ce que le barrage cède enfin. Mais quelque chose a changé, quelque chose en eux qui était fermé et gelé et refusait de ressentir tout le poids de leur perte a soudainement dégelé. Et quand cela a dégelé, quand les émotions ont afflué, de nouveau, ce n'était pas doux. Ce n'était pas un réveil silencieux. C'était une inondation. C'était la réalisation soudaine et indéniable qu'ils s'étaient menti à eux-mêmes, qu'ils avaient fui la vérité, que la personne qu'ils avaient laissée derrière eux n'était pas simplement un autre chapitre de leur histoire. Tu étais l'histoire. Tu étais l'intrigue. Tu étais le sens. Ils font maintenant un travail sur leur ombre, qu'ils l'appellent ainsi ou non. Ils sont forcés de regarder les parties d'eux-mêmes auxquelles ils échappaient.
Carl Jung appelait cela l'intégration de l'ombre. Il comprenait que nous portons tous en nous les parties que nous nions, les parties que nous cachons, les parties que nous refusons de reconnaître. Et il comprenait que la véritable transformation n'a lieu que lorsque nous cessons de fuir ces parties et que nous nous retournons pour les regarder en face. C'est ce qui arrive à cette personne en ce moment. Elle se rencontre elle-même dans l'obscurité. Elle voit sa propre lâcheté, son propre ego, sa propre peur d'être vraiment et pleinement aimée. Et dans cette obscurité, dans cette confrontation douloureuse et humiliante avec ce qu'elle est vraiment, elle te voit pour la première fois clairement, pas la version de toi qu'elle avait construite pour justifier son départ, pas l'histoire qu'elle se racontait pour expliquer pourquoi cela ne fonctionnerait pas, mais le vrai toi, le toi qui l'a vu, le toi qui est resté, le toi qui l'a aimé même quand elle ne pouvait pas s'aimer elle-même. Elle rassemble du courage en ce moment. Il n'est pas encore complètement formé. Ce n'est pas encore le courage qui la pousse à prendre le téléphone aujourd'hui ou demain ou à apparaître à ta porte. Mais il grandit, il augmente. Elle répète ce qu'elle dira. Elle rejoue la conversation dans sa tête, encore et encore. Elle imagine ton visage quand elle te dira qu'elle avait tort. Elle imagine ta réaction. Elle a peur que tu la rejettes. Elle a peur que tu sois passé à autre chose. Elle a peur qu'il soit trop tard. Et cette peur est réelle, mais elle n'est plus forte que l'élan de revenir. La question n'est plus si, la question est quand. La question est comment. La question est de savoir si elle peut trouver les mots pour expliquer ce qu'elle comprend maintenant. Et la réponse vient, lentement, mais elle vient. Et maintenant, laisse-moi te nommer le signe que tu as peut-être déjà remarqué, mais que tu as rejeté comme une coïncidence, le signe que tu as mis de côté comme une illusion de ton esprit ou comme le désir de ton cœur plein d'espoir, le signe qui est arrivé silencieusement, sans fanfare, sans la clarté dramatique que tu attendais d'un véritable signe, car telle est la nature de ces signes. Ils ne s'annoncent pas avec des trompettes et des éclairs. Ils n'arrivent pas d'une manière qui rend leur signification immédiatement évidente. Il glisse doucement, subtilement dans ta conscience. Le signe n'est pas dramatique, ce n'est pas un appel venu de nulle part, ni un message qui arrive dans ta boîte de réception avec un timing parfait. Il est plus silencieux que cela. Il est multiple, il est personnel, il est conçu spécialement pour toi, dans un langage que seul toi et l'univers partagez. Pour certains d'entre vous, le signe est apparu dans des nombres répétés. Vous avez vu 11h11 sur des horloges, des reçus et des plaques d'immatriculation, ou 222, ou des séquences qui contiennent son anniversaire, le jour où vous vous êtes rencontrés, des nombres qui portent une signification que vous seul pouvez reconnaître. Vous vous êtes dit que ce n'était que de la reconnaissance de motifs, simplement votre cerveau faisant ce que les cerveaux font, trouver des répétitions dans le hasard. Mais ces nombres n'apparaissent pas par hasard. Ils apparaissent dans des moments où vous pensez justement à cette personne, dans des moments où vous posez silencieusement des questions sur son retour, dans des moments où votre âme s'étend à travers la distance et l'univers répond. Pour d'autres, le signe est venu par le son. Des chansons de votre temps commun jouent partout. Pas des chansons que vous cherchez, mais des chansons qui vous trouvent. Vous entrez dans un magasin et elle est là. La chanson qui jouait quand vous vous êtes embrassé pour la première fois ou quand vous avez dit « je t'aime » pour la première fois ou la dernière fois que vous vous êtes vus. Vous allumez la radio et en quelques minutes, sans chercher, sans explication, cette chanson remplit la voiture. Une fois est un hasard. Deux fois est étrange. Mais quand cela se produit encore et encore, ce n'est pas une coïncidence. C'est une orchestration. Certains d'entre vous ont rêvé d'elle, pas chaque nuit, mais assez souvent pour que cela paraisse significatif.
Vous vous réveillez et ne pouvez pas vous souvenir des détails. Vous ne pouvez pas retenir le récit du rêve, mais vous vous souvenez qu'elle était là. Vous vous souvenez du sentiment de sa présence. Vous vous souvenez de la sensation d'être à nouveau proche d'elle, que tout allait bien entre vous, de quelque chose de non dit, mais compris qui a été échangé entre vous dans l'espace du rêve. Et vous vous réveillez avec une étrange douleur dans la poitrine, un désir que vous pensiez avoir traité et laissé partir, mais qui est soudain, frais et brut. Ces rêves ne sont pas des décharges aléatoires de votre subconscient. Ces rêves sont des rencontres énergétiques qui ont lieu dans un espace où la distance physique n'a pas d'importance. Elle pense à vous avant de s'endormir. Elle se tend vers vous dans l'espace entre l'éveil et le sommeil, et votre âme répond. Des souvenirs soudains surgissent de nulle part. Vous faites quelque chose de totalement sans rapport, quelque chose de banal, et soudain vous êtes de retour dans un moment précis avec elle. Vous pouvez le voir, vous pouvez le ressentir, vous pouvez entendre sa voix. Le souvenir arrive avec une telle force et clarté qu'il est presque désorientant, comme si le temps s'était plié et que vous y étiez réellement pendant quelques secondes. Ce n'est pas de la nostalgie, ce sont des activations. Certains d'entre vous ont entendu des amis communs la mentionner en passant, pas d'une manière qui semblait planifiée ou significative, mais en passant. Quelqu'un a prononcé son nom dans une conversation. Quelqu'un a demandé si vous aviez eu de ses nouvelles. Et chaque fois que cela se produisait, vous ressentiez un sursaut. Vous ressentiez la coïncidence parce que vous pensiez justement à elle ou parce que cela faisait des semaines que personne n'avait prononcé son nom et soudain, il était là, déposé dans votre journée comme un caillou dans une eau calme, créant des ondulations que vous ne pouviez pas ignorer. Ces mentions ne sont pas aléatoires. Les gens deviennent des canaux pour les messages que l'univers doit transmettre. L'ami qui la mentionne ne le fait pas consciemment. Il est déplacé par le même courant énergétique qui attire cette personne vers vous. Et puis, il y a les sensations physiques, la traction dans votre poitrine, la chaleur qui se répand dans votre corps sans raison, la certitude soudaine qui tombe dans votre ventre et ne veut pas partir. Vous la ressentez, vous ne savez pas comment l'expliquer, vous ne pouvez pas le prouver, mais vous ressentez son énergie qui se tend vers vous. Vous ressentez le fil invisible qui vous relie encore se tendre. Vous le ressentez dans des moments de silence, dans des moments où vous ne pensez pas à elle, et soudain, si. Et pas parce que vous l'avez choisie, mais parce qu'elle est entrée dans votre champ, parce que son désir, ses pensées, son mouvement vers vous ont créé un déplacement dans l'énergie autour de vous. Et votre corps l'a enregistré avant que votre esprit puisse le nommer. Ce n'est pas votre imagination qui crée des motifs. C'est une communication énergétique. Carl Jung parlait de synchronicité. Il la décrivait comme des coïncidences significatives qui défient toute explication logique des événements qui n'ont pas de relation causale mais qui portent un sens profond. Et Jung comprenait que lorsque deux âmes se rapprochent d'une réunion, lorsque les fils invisibles qui les relient se tendent à nouveau, l'univers arrange des signes, non pas pour prouver quelque chose à votre esprit rationnel, mais pour vous préparer, pour vous équiper, afin que vous ne soyez pas complètement pris au dépourvu lorsque cela arrivera. Les signes apparaissent parce qu'elles pensent intensément à vous, parce que ces pensées ont du poids, parce que la pensée est énergie, le désir est énergie, et l'énergie circule à travers des canaux invisibles, franchit les distances, contourne la logique et atterrit dans votre réalité sous forme de symboles, de synchronicité, de signes. Le signe signifie que le pont énergétique entre vous se reconstruit. Le signe signifie que son retour n'est plus une question de si, mais de quand. Le signe signifie que votre âme le savait avant que votre esprit ne rattrape. Faites confiance à ce que vous avez ressenti. Faites confiance à ce que vous avez vu. Alors quand reviendra-t-elle?
Et que devez-vous faire en attendant? C'est proche, très proche. Pas des années, pas des mois. Nous parlons de semaines. Nous parlons du temps dont le courage a besoin pour surmonter la peur afin que la clarté devienne action. Cela se produira quand vous vous y attendrez le moins, pas quand vous fixez votre téléphone, pas quand vous analysez chaque interaction, mais quand vous avez enfin respiré, quand vous êtes enfin entré dans votre paix. Carl Jung a dit: tout ce qui nous irrite chez les autres peut nous conduire à une compréhension de nous-mêmes. L'attente n'est pas une punition, c'est votre dernière préparation. Votre rôle maintenant n'est pas de prendre contact, pas de poursuivre, pas de tester la situation. Votre rôle est de maintenir votre fréquence, de rester ancré dans votre valeur, de devenir si solide dans qui vous êtes que son retour n'est pas votre salut, mais un bonus. L'énergie qui la rappelle n'est pas votre désir, c'est votre paix, votre silence, votre refus de tomber dans le désespoir. N'agissez pas, ne vous mettez pas en scène, soyez simplement. L'attraction de votre paix est plus forte que tous les mots que vous pourriez dire. Et maintenant, je veux que vous compreniez quelque chose qui va vous libérer. Vous avez le droit de l'accueillir de nouveau. Vous avez le droit de vous choisir à la place. Les deux réponses sont sacrées. Les deux sont valides. Vous n'êtes pas désespéré parce que vous choisissez l'amour. Vous n'êtes pas froid parce que vous choisissez la paix. Si elle revient et que vous ressentez oui, honorez-le. Si elle revient et que vous ressentez non, honorez-le. Si elle ne revient jamais et que vous construisez quelque chose de nouveau, honorez cela aussi. Le signe n'était pas pour elle. Le signe était pour vous rappeler que vous n'êtes pas oublié. Pas par elle, pas par l'univers, pas par votre propre âme. Carl Jung a dit: je ne suis pas ce qui m'est arrivé, je suis ce que je choisis de devenir. En ce moment, vous choisissez. Et c'est là que réside votre pouvoir. Dites ceci à voix haute avant de partir: je suis souverain, je suis prêt, j'ai confiance en ce qui est à moi. Le signe est ici, vous êtes ici. Rien de ce qui vous est destiné ne vous manquera.